Fish on. Fish on guys. Oh, fish on guys. Sayang yun. Anak. Bato din lamar. Nakakatakot din dito eh. Takot din oh. Isda pa. Yeah. First cast. Fish on. Fish on guys. Ano to? Ano to? Fish on. Uy, tribali. May tribali dito men. Tribali men. Teka lang. Daling kita sa taas. Uy. Liit. First cast pa lang natin yun ano. Liit lang. Meron pa, di ko inakalang may mga talakitok pa rin pala dito. Maliit lang, maliit. Pakawala natin. Woo! Thank you. Thank you. Okay. Di na zero. Subok tayo ulit mga tol. Maliliit na ketok. Asama sana may ano dito eh. Yeah. May snapper. Snapper kung gusto kong ma-unlock. Malalim-lalim din pala. Yung sabit lang talaga yung kontra ko dito eh. Second cast. Pangit lang talaga ng galaw nito. Dahan lang tayo ng ano. Hirap maghagis. Kasi ano. Snapper. Snapper. Yan lang yung kanina oh. Try pumunta dun sa kabila mamaya. Lusong ako dun. Oops. Yan. Nice. Takot maghagis, sasabit dyan. Snapper. Mangagat lang. Mangagat lang. Mangagat. Mangagat. Oy. Fish on guys. Fish. Ay, kawala. Nakawala boy. Sayang yun boy. Ang bagal ko mag ano kasi. Hindi lang.
Bagal ko. Sayang yun. Ewan ko lang kung ano yun. Sayang. Oops. Ito ko lang. Mas mabit. Fish. Ay! Ketok din yun guys. Ketok. May mga ketok talaga dyan, no? Ah! Dalawang strike na ako. Sayang. Dalawang strike. Nakabitaw yung isa. Bitaw yung isa, sayang. So kung ihan talaga yung ano eh, mangrove snapper. Eh, lagbag. Positive dito guys, may ano, may mga isda talaga. Ay, sabi ko na nga ba. Sumabit yan. May mahirap talaga dito pag may mga puno-puno talaga. Laban ko lang dito is lamok. Huwag naman sanang ahas lang, no? Ay. Fish on. Fish on ata guys. Ay hindi. Balbag na. Oh, fish on guys. Fish on. Fish on. Ano to? Oh. Ano ka boy? Oh man. Ano to? Ano to Ben? Hindi ko alam to. Hindi siya nag-ano pa. Ano lang yung pagka-strike. Uy. Malaki-laki. Hindi ko alam anong isda to. Yan o. Man. Pero di ko alam kung ano to guys. Medyo malaki-laki. Kunin ko to, malaki. Parang ano naman ang isda to. Ito. Woo! Parang brim, ewan ko. Hindi ko lang ako sure. Kukunin ko to guys. Good size na. Bapirito na to. Oh, nice one. Yan. Yan. Natol. Ewan ko lang, search ko muna kung anong isda to. Yan o. Ewan ko lang, parang black bass ata to eh, na maliit. Yan. Kunin natin guys. Uuwi ko yan. Kasugat-sugat ako.